حلقات الذكر لنا نورا، سعدا ونعيما وحبورا. عدنا لظلال يجمعنا ونعيم حياة يرفعنا، وخيار الأمة رفقتنا في رحاب الله. Pinato. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. صلى الله وسلم عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وصلاحا. اللهم أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. Puas sin sanglit iban sin pamudji sarta' panglagguy pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dayn ha sabab yan, manga kamaasan namu', sugpatan natu' in pangadjian sin kitaniyu kiyatagnaan natu' sin limabay yaun. Ha, di' pa kita makasung pa unahan muraja'ahun ta in limabay nakawa' sin kitaniyu dum ini, insya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dayn ha sabab yan, in kitab pangadjiun sin kitaniyu dayn ha manga kitab salaggu'-laggu'. Kitab siya dayn ha manga kitab sin Ahli Sunnah. Sarta' dayn ha manga tanyag kitab. Tanda' sin katanyag sin kitab pangadjiun sin kita. Hati kuwa biya' wayruun dayn ha manga hula'. Bat malaingkan in kitab ini kakitaan ta siya ha hula' yaun, duun nakalililay atawa kan iyahapal sin manga nangangadji' dayn ha manga murid sin Ahli Sunnati wal Jamaah. Kitab pangadjiun sin kita, amuna in Kitabut Tawhid. Kitabut Tawhid. الذي هو حق الله على العبيد. In maana sin kitab pangadjiun sin kita, amuna in hak sin Allah mari katu'. Hak sin Allah mari pa manga ipun niya. Bima'na, kapatut sin Allah. Kapatut sin Allah di katu' in pangadjiun sin kita. Na di' kugdanan, manga kamaasan namu', kaingatan ta in katantan kapatut ta, hak ta, pagkahi ta sakali kapatut sin Allah di katu' di' ta kaingatan. Bang kamu. Dayn ha sabab yan, pagka siya kapatut sin Allah, in hukuman sin mangadji' kita humati kaniya, wajib. Masagbut ta ra. Parman sin Allah, فاعلم أنه لا إله إلا الله. In Nabi sallallahu alayhi wasallam, nagparman in Allah kaniya, فاعلم, O kaw Muhammad, ingata, papaingat kaniya. In unu? In kalima la ilaha illallah. Amuna in panawhid. Panginunggal sin kitaniyu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kitab ini, biya' na sin nasabbut natu', kitab hi Sheikh Muhammad ibnu Abdul Wahhab rahimahullah. Kitab niya. Kitab sin hambuuk alim dakula' sarta' taniyag dayn ha mayan ha masa niya sambil pa masa ini. In di' pa kita makakadtu pa tarjama sin nagbaktul sin kitab. Dihilan ta maniyu-tiyu kalagguan. Ha? Hati niya bilang pamulansang sin kitaniyu. Amu in hikakusug natu' mangadji' sin ilmu', hikaingat natu' pa Tuhan nagpapanjari katu'. Sabab na misan pa biya' diin in laggu' sin ilmu', misan pa biya' diin in laggu' sin parkala' yan, in kamaumuhan bang ta di' kaingatan in kalagguan iban kahalgaan niya, kamaumuhan di' kita maingat dimihil halga' kaniya, bang kamu. Ha? Sapantun makakita' kita, upama in bata'-bata'. Bata'-bata'. Makakita', upama niya cellphone. Tawakan, bulawan, unu-unu na mahalga'. Bang niya di' kaingatan in kahalgaan sin yaun, in kamaumuhan di' niya samputun. Di'. Biya' da isab in kita, in kamaumuhan misan pa biya' diin in kahalgaan sin ilmu' ini. Bang ta biya' di' kaingatan in kalagguan, iban sin kahalgaan, in kamaumuhan di' kita maingat manglaggu' kaniya. Dayn ha sabab yan, biya' kulang in nangangadji' sin ilmu', amu in pangingat sin siya hikaingat niya pa Tuhan nagpapanjari kaniya. In tawhid, manga kamaasan namu', فإن عقيدة التوحيد هي أساس الدين. Pangahagad sin kitaniyu pa katunggal sin Allah. Asas. Mabaya' katu' asal. Puunan sin agama. Padi, gamut sin agama. Gamut. Misan laung ta in kahuy, kahuy, bang nalarak in gamut niya, nalawa' in gamut dayn kaniya, ha? Hikapagguna pa in kahuy? Jawab, di' na. Di' na magdahun. Di' na magbunga. Sabab larak na in gamut. Way na gamut. In pangila natu' pa Tuhan, in pangahagad natu' pa katunggal sin Allah, in ilmu', ilmu' tawhid pagtawag, asasuddin, gamut sin agama, puunan sin agama. Puunan. Dayn ha sabab yan, وبدون التوحيد ليس هناك دين. Laung Sheikh Salih Al-Fawzan, mufti sin Saudi ha masa ini. Bima'na laung niya bang maway in panawhid dayn kaniya, way pag-agama niya. Unu in ma'na? Hati niya, bang way panawhid katu', way pag-agama di katu'. In ma'na, misan pa kita nagsambahayang, nagpuasa, naghajji, nagzakat, nag-umrah, nag-unu-unu na, huminang kita sin ibadat. Bang in katantan sin ibadat wala' timinggil dayn ha panawhid sin kita ha panunggali ta pa Tuhan, ha panawhid sin kita pa Allah, di' da matawag ibadat. Biya' na sin nasabbut hi Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab ha hambuuk kitab niya, bang kami wala' nalupa, ha Thalathatul Usul. In agi niya, فاعلم أن العبادة لا تسمى عبادة إلا مع التوحيد. Laung sin nagbaktul sin kitab ini, siyabbut niya hambuuk kitab niya, in kabtangan niya ini. Ingata, ingata. Sabunnal tuud in ibadat. Ibadat maluag, pagpuasa, paghajji, pagzakat, pagsambahayang, ibadat sa ini, pagpangadji'. Ingata, in sabunnal tuud in ibadat, di' matawag ibadat sahingga wala' siya sartaan sin panawhid pa Tuhan. Kawa' na. Bima'na, misan ta pa hinang in pag-ibadat, katantan sin tibayhuan sin pag-ibadat, bang wala' timinggil dayn ha panawhid sin kita pa Tuhan, timbang way ra. Misan pa kita limaas nag-ibadat, 40 tahun nag-ibadat, bang in panawhid sin kita wala' timinggil, bang in ibadat sin kita wala' timinggil dayn ha panawhid pa Tuhan, batal dayn katantan. Karna' biya' na sin agi ta, in panawhid sin kita asas, gamut sin agama, puunan sin agama. Dayn ha sabab yan, كما أن الصلاة لا تسمى صلاة إلا مع الطهارة. Biya' da isab laung sin Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab, in agi niya, biya' da sin sambahayang. Di' siya matawag sambahayang, bima'na di' siya mabilang sambahayang. Sahingga kaw di' mag-ayil, bang kamu matawag in sambahayang, masa in sambahayang ha wayruun ayil, di'. Biya' da han isab in ibadat sin kita, di' masa in ibadat sin kita sahingga kita di' manawhid pa Tuhan tunggal lungbus madtu kaniya. Amu yan. Na, dayn ha sabab yan, in katan-katan ini timinggil siya panawhid sin kita. Na awn in pagsambahayang, na awn in paghajji, na awn in katan ibadat ha sabab sin kalimatut tawhid. Sabab sin pagtawhid sin kitaniyu, panawhid sin kitaniyu pa Tuhan nagpapanjari katu'. Na awn in surga', na awn in narka', na awn in katan-katan kikita' natu'. Bukun sabab sin unu bang unu. Ha sabab sin kalimatut tawhid, pagtawhid sin kitaniyu pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. In kalagguan sin pangingat sin kitaniyu pa Tuhan nagpapanjari katu'. In kalagguan sin tawhid, laung sin manga ulama, فإن النجاة إنما علقت بسلامة القلب. In kasalamatan sin kitaniyu, kasalamatan sin manusiya' ha adlaw qiyamah, amun masalamat siya dayn ha api narka' jahannam, ha? Timitinggil, nakagantung dayn ha kasalamatan sin pangatayan sin kita. Unu in maana? Laung sin manga ulama, in maana, bima'na bang in pangatayan ta wala' siya nasalamat dayn ha pagsakutu pa Tuhan, dayn ha pagshirik pa Tuhan, bima'na wayruun panawhid ba. Kimangi' in panawhid sin kita, kimangi' in pangatayan sin kita, karna' na in bubutangan sin panawhid sin kita, in aqida sin kita, amuna in pangatayan sin kita. Bang nalarak in pangatayan, nalarak na in katan. Nalarak in katan. Karna' amu ini mahalga'. Sabbut sin kaibanan ulama, in mahalga' ha part sin baran sin manusiya', amuna in pangatayan bang kamu. Ha? Madaran natu' da magkasabbut. In tau, bang siya nasasakit na di' na makahibal, di' na makahibal. Bang in pangatayan niya buhi' da, magkudjap-kudjap da, timbang da siya buhi'. Bang kamu. Unu in makawa' pangadjian, manunjuki pa kahalgaan sin pangatayan. Pagka laung sin manga ulama, in pangatayan, dayn ha manga pinakamahalga', dayn ha part sin baran sin manusiya', pini' ini sin Allah pagbutangan sin aqida sin kita, panawhid sin kita pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karna' in panawhid nakalandu' in halga', subay in bubutangan sin panawhid sin kitaniyu pa Tuhan, nakalandu' da isab in halga'. Amuna in pangatayan sin kita. Karna', laung Sheikh Salih Sindi hafidhahullah, in kasalamatan sin kitaniyu, in kalappasan sin kitaniyu, فإن النجاة إنما علقت بسلامة القلب. In kalappasan sin kitaniyu dayn ha api narka' jahannam, bang nasalamat in pangatayan sin kitaniyu dayn ha pagsakutu pa Tuhan. Bima'na, bang timinggil dayn ha panawhid pa Tuhan Rabbul Alamin. Karna' laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, ha adlaw qiyamat, di' na magmumpaat in pangalta' sin kitaniyu. In anak natu' di' na ini magmumpaat. Sa' na ku'nu in katan-katan ini magmumpaat, ku'nu, إلا من أتى الله بقلب سليم, in tau magmumpaat ha adlaw qiyamat, ha, mumalappas dayn ha api narka' jahannam ha adlaw qiyamat, apabila siya nagdara sin pangatayan sawasa pa hadarat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tiyafsiran sin manga ulama, unu in pagtawagun pangatayan sawasa. Qalbun salim, laung sin manga ulama. Sabab, in bang nasalamat in pangatayan natu', bima'na, amu in salamat dayn ha katan-katan, qalbun salim pagtawagun. Kita na in nagpuruntungan di ha dunya, dagpak pa adlaw akhirat. Hisiyu-siyu in wala' nagdara sin pangatayan salim, pagtawagun al-qalbus salim, tantu di' kita makasud pa lawm sin surga' sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Tiyafsiran sin manga ulama in al-qalbus salim, pangatayan sawasa. Laung Shaykh Salih Sindi hafidhahullah, والقلب السليم هو القلب الذي صلح اعتقاده واستقام توحيده وسار على درب النبي محمد صلى الله عليه وسلم. In pangatayan sawasa, amu in mangindahi katu' pa hikasud natu' pa lawm sin surga'. Waktu kita magbak na iban sin Tuhan nagpapanjari katu'. Pangatayan apabila dimayaw in aqida niya. Dimayaw miyuntul in panawhid sin siya. Amuna in pagtawagun al-qalbus salim. Sarta' in pangatayan niya سار على درب النبي صلى الله عليه وسلم. Sarta' in pangatayan niya miyamagad ha unu-unu in sunnah kakahinang sin Nabi sallallahu alayhi wasallam. Amu yadtu in panafsir sin kaibanan ulama biya' na kan Al-Hasanul Basri rahimahullah in agi niya. Bima'na salamat dayn ha pagsakutu. Salamat dayn ha pagsakutu pa Allah subhanahu wa ta'ala. Amu yan, manga kamaasan namu', miyulliya kamu sin Allah subhanahu wa ta'ala, in kahalgaan iban kalagguan sin panawhid pa Allah subhanahu wa ta'ala. Di' pa kita makasud pa kitab pangadjiun sin kitaniyu. Dihilan ta man yu tarjama. Tarjama, bang hisiyu in nagbaktul sin kitab ini. Sabab, biya' na sin sambat natu', in imam ini, amun nagbaktul kaniya, way sali' Tanyag in ngan niya. Bang manga pa katu' ha zaman ini sikat, dayn ha zaman nakauna sambil pa masa ini. Sarta' na in shaykh ini, dayn ha manga alim dakula', kikila dayn ha zaman nakauna sambil pa zaman ini. Amura kuman, bisan pa biya' diin in kalaggu' sin imam ini, bisan pa sa biya' diin in kalaggu' sin ilmu' niya, lingkat sin da'wa niya. Biya', ha sabab sin kusug sin pitna, nara mari pa katu'. Sambil kimangi' in pangila sin kaibanan ha hula' ta iban sin kaibanan hula'. Ha pangila nila tungud pa pagda'wa sin imam ini. Sambil diyuhuman nila laung nila panghindu' sin Wahabi. Nakawa' na. Panghindu' laung niya sin Wahabi in diyara. Siya in digmari kaniya pagtawagun Wahabi. Dayn ha sabab yan, ha sabab sin kusug sin pitna, nara mari pa hula' ta, biya' limummi' in ngan sin shaykh ini. Limummi' in ngan sin shaykh rahimahullah. Dayn ha sabab yan, supaya biya' limingkat katu', iban dumayaw in pangila sin kita pa imam, ha? Pa imam. Na sagbutun ta in pamulansang sin manga ulama nakauna. Sabab na wala' ta nayabutan in imam. Wala' ta nakita' in da'wa niya. Mura kuman kitab simampay mari katu' in kita' ta. Dayn ha sabab yan, di' pa kita makasud pa lawm sin kitab pangadjiun ta. Dihilan ta sagbutun ta in pagkatau sin imam ini. Bang hisiyu siya, hisiyu in ama' niya, in apu' niya. Iban sin manga ulama kiyapangadjian niya. Iban sin manga ulama nanangliti kaniya, namudjihi kaniya, namantuki kaniya, tungud sin lingkat sin da'wa niya, iban sin panawag-tawag niya, akida diyara niya. Supaya biya' in, di' magkutu-kutu in pangatayan sin kitaniyu. Sabab na pagka biya' dimatung na mari katu' in fitna, kagunahan sin kita kakilahan ta in pagkatau sin imam, supaya malawa' in kutu-kutu ha pangatayan sin kita. In imam, in ngan niya, hi Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah, ibn Sulaiman At-Tamimi An-Najdi. Bang pa katu' ha zaman ini, yaun da siya naghuhula' bisan laung ta yan, yaun ha Riyadh. Zaman nakauna yadtu, Najd. Kami wala' nalupa. Bihadtu. Siya ini dayn ha manga naghuhula' ha Saudi nakauna. Dimayaw in Saudi, nagsawab dayn kaniya. Kakitaan natu' in lingkat sin parakan sin Saudi, bakas na sin panawag-tawag niya. Bakas na sin da'wa niya. Dayn ha sabab yan, na sagbutun ta in ngan niya. In Sheikh ini, biya' na sin kita Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah. Piyag-anak siya ha Uyayna sin tahun 1115. Sarta' simulig siya ha hula' yaun. Ha hula' Uyayna. Yaun da ha Saudi. Bang ha waktu ta ha masa ini. In Sheikh ini, nahapal niya in Qur'an, wala' pa siya 90 tahun. Wala' pa siya 90 tahun. Sakali biya' manggura-gura kaniya tabiya' yaun. Tabiya' yaun. Misan in mamassa Qur'an, di' da makabassa. Misan in nangadji' way ra. Di' kawnun sin akal, amu in hambuuk alim dakula', kikila sin dunya. Tanda' sin pagkalaggu' sin alim ini, kabuhi' niya dayn ha kabata'-bata' niya, Qur'an, hadith, ilmu' sadja. Ini ya aluk dum iban sin adlaw. Sakali biya' katu' kulang pa in ilmu' ta. Kulang pa in ibadat ta, makusug pa kita manggura-gura pa manga imam nakaabut na sin puntukan. Di' kawnun manga ummat al-Islam. Biya' malawa' in pag-addat ta. Unu isab in kiyakhidmat ta ha agama sin Allah? Way pa kita kiyakhidmat ha agama sin kita, sakali biya' manggura-gura pa kita pa kaimaman sin Ahli Sunnati wal Jamaah. Wala' pa miyabut in umul niya 10 tahun, nahapal niya in Qur'an. Allahu Akbar. Mayta' niya di' mahapal? Simulig siya ha way hipu' sin ilmu'. In imam, limaggu'. Dayn ha kabata'-bata' niya, simulig ha lawm sin bay hipu' sin ilmu'. Mayta' bukun hipu'? In ama' niya alim. In apu' niya alim. Allahu Akbar. In ama' niya alim dakula' sin hula' nila. Bukun sadja ama' niya alim. Sambil apu' niya mufti sin hula' Najd nakauna. Bukun sadja in apu' niya mufti, sa' nakura' pa sin kaulamaan ha hula' Najd nakauna. Allahu Akbar. Kita, amun tabiya' yaun makusug manggura-gura pa kaulamaan, biya' na kan Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab. Pangasubu in maas ta alim, biya' da kanila apu' ta. Way. Sila ini, dayn ha kabata'-bata', ilmu' sadja in iyaalu. Maas niya, anak niya. Sambil anak sin imam ini, alim dakula'. Nag-anak apu' sila alim dulu. Sakali in kita, Allahul musta'an. Mura-murahan in manga sila makusug manggura-gura pa kaulamaan sin kitaniyu. Hidayatan sila sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dayn ha sabab yan in Sheikh ini, درس على والده عددا من العلوم. Nangadji' siya sin ilmu' bidda'-bidda', yaun in tafsir, in aqida, in fiqh. Nangadji' siya kan ama' niya. Nangadji' siya kan ama' niya. Sarta' in madaran niya pagbasahun, ha? Muna in kutubi Shaykh al-Islam, iban hi Ibn al-Qayyim rahimahullah. Madaran niya pagbasahun in kutub sin duwa shaykh ini karna' nakauna dayn kaniya. Sarta' in Shaykh rahimahullah bisan pa laung ta in ama' niya, in apu' niya, iban sin ha lawm sin hula' niya, hipu' sin ulama, wala' namarahi. In nangadji' na sadja siya ha lawm sin kawman niya. Gam man, gimuwa' siya dayn ha hula' niya, nangadji' madtu pa Makkah, nangadji' pa Madinah, nangadji' pa Basra. Allahu Akbar. Unu in makawa' ta pangadjian ha imam ini, pakalagguan sin himma niya, iban sin sug niya mangadji' sin ilmu' sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Dayn ha sabab yan, manga bariman, biya' makaluman in manggura-gura kita pa kaulamaan sin kitaniyu. Awi anahan in tuyu' nila mangadji', gimuwa' dayn ha lawm sin kawman nila, maksud magpasampay iban magparihala' sin ilmu' sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. In dayn ha manga ulama namantug kaniya, namudji kaniya, supaya biya' malawa' in pagkutu-kutu sin pangatayan sin kitaniyu. Ha? Bidda' da sa in biya' sumanglit kaymu, amun mataas dayn kaymu. Bang sawpama in simanglit kaymu, amun namantug kaymu, mababa' pa dayn kaymu biya'. Bukun dagat biya' diin in laggu' sin pamantug niya kaymu. Sa' bang in manglaggu' kaymu, hangka darajat da kamu atawa kan lawi pa in darajat dayn kaymu. Na way, tini manunjuki pakalagguan sin pamantugi sin tau, mawn pa namantugi pa hambuuk tau. In dayn ha manga imam namantug kaniya, imam dayn ha Yaman. Imam dayn ha Yaman. Amuna hi Imam As-San'ani rahimahullah. Hi Imam As-San'ani rahimahullah, ha hula' Yaman siya. Bunnal, wala' sila nakapag hati niya nakapagbak, hati ku Wahhab bang kami wala' sila nakapagbak kan Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah. Sa hangka zaman sila. Kazaman sila. Dayng ha Yaman siya, Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab, dayng ha hula' Najd. Dayng ha hula' Saudi. In namantug kaniya imam dakula'. Amuna in tagdapu sin kitab Subulus Salam, amuna in sharahan sin Bulughul Maram. In Imam As-San'ani rahimahullah, imam dakula' sin Yaman, nanawag-tawag da isab siya, nagdada'wa pa pagtawhid pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Panawag-tawag niya, biya' da isab sin panawag-tawag sin imam ini. Da'wa niya, biya' da sin da'wa sin imam ini. Imam Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah, sambil nagbaktul hi Imam As-San'ani rahimahullah kitab Tathhirul I'tiqad. In maana sin Tathhirul I'tiqad, pagsuchi sin akida. Pagsuchi sin akida. Dayn ha sabab yan, hambuuk waktu kiyapasampayan siya sin anak murid, ya Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah, madtu pa Yaman. Sambil nakadaman-daman siya, nakahinang sa daman-daman, ha kahinapusan sin daman-daman niya. In shahid duun ha ini, amuna in kabtangan niya, فقد سرني, nasabbut niya ha daman-daman niya, فقد سرني ما جاءني من طريقه وكنت أرى هذه الطريقة لي وحدي. Hati niya landu' tuud aku laung niya kiyuyagan. Waktu aku kiyapasampayan sin awn tuud laung niya nanawag-tawag, limalabay ha dan ku, panawag-tawag ku, biya' sin panawag-tawag ku ini. Ulama mapuas dayn kāku'. Panghati ku laung niya nanawag-tawag pa pagtawhid. In nagpahali dayn ha pagsakutu, dayn ha kakahinang bid'ah, dayn ha unu-unu na kakahinang mungkar. Panghati ku laung niya isa-isa ku ra. Sakali awn pa tuud laung niya nanawag-tawag, mawn pa pagtawhid pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, mapuas dayn kāku'. Amuna hi Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab in agi niya, فقد سرني, landu' tuud aku laung niya kiyuyagan. Sabab in imam, imam da isab dakula' ha hula' Yaman. Mataud ha hula' nila, nanginduwaa pa kakubul-kubulan, pa katampat-tampatan, pa unu-unu na, amu in nanginduwaa pa madugaing dayn ha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dayn ha sabab yan, na panghati niya, isa-isa niya rin nanawag-tawag pa pagtawhid. Pahali dayn ha pagsakutu pa Allah, sakali awn pa tuud. Dayn ha sabab yan landu' tuud siya kiyuyagan. Landu' tuud siya kiyuyagan. Manunjuki, pamantuki hi Imam As-San'ani rahimahullah, kan Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah. In, dayn ha manga namantug kaniya, amuna hi Mahmud Shukri Al-Alusi rahimahullah. Hambuuk da isab dayn ha manga ulama nakauna, ulama dakula'. In agi niya, ha waktu siya namantug kan Imam Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah, كان الشيخ محمد بن عبد الوهاب شديد التعصب، كثير الإنكار، شديد التعصب للسنة، كثير الإنكار على من خالف الحق من العلماء. In agi niya, kauna laung Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab nakalandu' in pamaugbug niya ha sunnah. Hadith sin Nabi sallallahu alayhi wasallam. Kitab sin Allah. Nakalandu' in pamaugbug niya. Tanda' sin landu', iban atawa kan landu' in pamaugbug niya ha sunnah. Bang awn simulang dayn ha manga ulama, ha? Simulang dayn ha manga ulama, simulang ha sunnah, ingkarun niya, magmahi siya. Bisan pa ulama, biya' kaniya, apabila simulang na dayn ha sunnah, dayn ha Qur'an, iban sin sunnah, langun niya. Biya' ha ini in pamaugbug sin Imam rahimahullah, ha sunnah sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, iban ha kitab sin Allah subhanahu wa ta'ala. Dayn ha manga namantug kaniya, Imam dakula', hi Imam Ash-Shawkani rahimahullah. Amu nagbaktul sin kitab Nailul Awtar. Imam rahimahullah, in Imam Ash-Shawkani rahimahullah, sabbut ha kitab Al-Badr At-Tali' bi Mahasin min Ba'd Al-Qarn At-Tasi'. Siyabbut niya ha kitab yaun. يعني ذكر ما قام به الإمام محمد بن عبد الوهاب رحمه الله من الدعوة إلى التوحيد. Bima'na, siyabbut niya in panawag-tawag sin Imam rahimahullah. In biyugbugan panawag-tawag hi Imam Muhammad ibn Abdul Wahhab, siyabbut niya ha kitab niya yaun. Karna' in panawag-tawag sin Imam, panawag-tawag pa pagtawhid pa Allah subhanahu wa ta'ala. والإنكار على المعتقدين في الأموات. Panawag-tawag sin Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab, laung Imam Shawkani rahimahullah, na manawag-tawag siya pa pagtawhid iban manglangi dayn ha pagpangayu'-ngayu' pa manga sila tau patay. Sabab da biya' na sin agi natu', kamaasan namu', in tau patay, way na ba siya gaus mari katu'. Gam man, siya, sila yadtu in magguna, labi in kabarhajat mari katu'. Sabab nawapat na sila. Hangkan na sa kita mamisita madtu kanila sumalam, supaya sila tin diyaakan katu' sin Nabi sallallahu alayhi wasallam. Waktu kita mamisita pa kubul in sumalam kita madtu kanila. Bukun in mangayu'-ngayu' kita madtu kanila tabang. Tawakan in hinangun natu' sila suluhan. Ini yadtu katantan ingkar Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah. Amu yan, in dayn ha manga ulama, namantug kanila mataud, namantug kanila mataud, inda Sheikh Muhammad Rashid Rida, inda Ibnu Badran, iban pa sin kaibanan ulama. Manunjuki in panawag-tawag sin Imam Muhammad ibn Abdul Wahhab, panawag-tawag marayaw. Nakaagad ha Qur'an iban sin Sunnah. Sadja simulang in panawag-tawag niya ha Qur'an iban sin Sunnah, tantu wayruun na namudji kaniya, simanglit kaniya, in manga ulama dakula' nakamasa kaniya. Amu yan. In kitab pangadjiun sin kitaniyu. Kitab pangadjiun sin kitaniyu. In luun niya, amuna in mawdu' sin kitab. Pangadjiun sin kitaniyu, insya Allah subhanahu wa ta'ala, paglamit-lamitan sin kitaniyu, mura-murahan maubus sin kitaniyu. In luun sin kitab pangadjiun sin kitaniyu, amuna in bayanut tawhid. الذي أوجبه الله على عباده. Amuna in pagpatarrang sin pagtawhid pa Allah subhanahu wa ta'ala. Kadihilan ta ra maana in, maana sin tawhid. Manga sila ahlus sunnah. Sabab na in lapal tawhid ini bukun na man ba kita. Bukun na man ahlus sunnah. In kaibanan tumpukan, awn da isab tawhid pa kanila. Sa' bukun ba sin panawhid sin ahlus sunnah. In Shia, awn da isab panawhid pa kanila. In Jabariya, awn da isab panawhid pa kanila. Di' ta pa yadtu masagbut, sagbutun ta in luun sin kitab ini. In luun sin kitab pangadjiun sin kitaniyu, amuna in pagpatarrang sin pagtawhid pa Allahu subhanahu wa ta'ala. Sarta' in tawhid ini أوجبه الله على عباده. Piyawajib sin Allah ha manga ipun. Bimanan imingat kita pa Tuhan, nagpapanjari katu', sipat niya, ngan niya, kakahinang niya, na wajib ta ingat. Sabab di' kugdanan. In magtag-ipun kita madtu ha di' ta kaingatan in piyagtag-ipunan ta. Di' kugdanan. Dayn ha sabab yan, in hukuman sin humati kita pa pagtawhid pa Allah, humati kita sin kangan-nganan niya, hinang niya, kasipat-sipatan niya, wajib. Wajib. Di' kugdanan, kaingatan ta in sipat sin katan, sakali sipat sin nagpapanjari katu'. Hinang sin nagpapanjari katu', di' ta kaingatan. Di' kugdanan. Dayn ha sabab yan, in luun sin kitab pagpatarrang sin pagtawhid. Amu in piyawajib sin Allah ha manga ipun niya. وخلقهم لأجله. Iban ha sabab sin pagtawhid pa Allah, napapanjari in biya' katu' ipun niya. وبيان ما ينافيه من الشرك الأكبر. Iban in kitab pangadjiun sin kita piyatarrang ha lawm niya in makabatal sin panawhid sin kita. Sabab na bang kamaumuhan, bang biya' tawhid sadja in ingatun ta, di' ta kaingatan in makabatal kaniya, kamaumuhan makarugtul da kita. Ha? Di' kugdanan, amun karayawan sadja in ingatun, ha di' ta ingatun in kangīan, kamaumuhan makarugtul da kita. Dayn ha sabab ini in kitab ini, piyatarrang in pagtawhid pa Tuhan, piyatarrang da isab in makalarak sin tawhid sin kita, amuna in ashirkul akbar. Sarta' in kitab ini bukun na man hat makalarak sin panawhid sin kita, sambil makahilang sin kasampurnaan sin panawhid sin kita, piyatarrang da sin siya. Dayn ha manga shirk asghar, iban sin kakahinang bid'ah, in katan-katan niya, mahinang siya sabab hikakulang sin kasampurnaan sin kitaniyu, kasampurnaan sin panawhid sin kita pa Allahu subhanahu wa ta'ala. Amu yan manga ummat al-Islam, in luun sin kitab ini. Dayn ha sabab yan, biya' na sin sambat, kagunahan sin kitaniyu hatiun in pagtawagun tawhid. Unu na man, iban sin makabatal kaniya. Bang in kita katantan naghalli' sin pagkaun, di' kita kumaun sin yaun, sabab hikalarak sin tiyan ta, hikalarak sin baran ta. Na min babi awla ini. Ha? Ta ingatun in katan kasakit-sakitan, supaya sadja kita makahalli' dayn ha yaun. Subay labi dayn ha ini, subay ta ingatun, sabab makalarak sin panawhid sin kita. Ampa na, bang nalarak in panawhid sin kita, amu na in puunan, amu na in gamut sin kita, gamut sin agama. Bang nalarak, larak na in katan. Larak na in katan. Amu yan. Dayn ha sabab yan, in kitab ini kitab niya tuud. Biya' na sin kiyabayta' Ibnu Ghannam, iban Ibnu Bishr, iban pa sin kaibanan ulama, amu in manga sila ulama muarrikhun, nisba nila tuud siya, dig nila in kitab ini kan Shaykh Muhammad Ibnu Abdul Wahhab rahimahullah. Kitab ini, nabaktul siya, manga hawnu siya nabaktul. Laung sin kaibanan magsusuysuy, laung sin manga muarrikhun, biya' na kanda Ibnu Ghannam rahimahullah. In agi niya, kitab laung niya nabaktul siya dayn ha hula' didtu ha Huraymila. Huraymila. Bang ha pangatud Ibnu Ghannam. Huraymila. Yaun da ha Saudi. Laung sin hambuuk alim hi Sheikh Abdurrahman Ibnu Hasan. In kitab yan laung niya nabaktul siya ha Basra. Ha Basra. Hati niya naruwa in papanaw sin manga ulama bang dayn hawnu nabaktul in kitab ini. So, laung sin kaibanan ha Huraymila, laung sin kaibanan ha Basra. Tipun niya yadtu sin kaibanan ulama, piyapaghambuuk in kabtangan, biya' na kanda Sheikh Abdurrahman Al-Aqal. Iban pa sin kaibanan ulama. Hati niya, timagna' laung niya nagbaktul, nagsulat Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab sin kitab niya, timagna' siya dayn ha Huraymila. Sakali, ha waktu man siya, timagna' siya dayn ha Basra, timagna' siya dayn ha Basra, nagbaktul sin kitab niya, nagtipun sin luun sin kitab. Waktu man siya dimatung na pa Huraymila, ampa niya diyayaw, piyaamu-amu marayaw, sambil siya nahinang na kitab, amu na in simampay mari pa katu'. Amu yadtu in, hati niya siyagbut sin manga ulama sin kitaniyu, rahimahumullah. Amu yan, kitab ini kitab salaggu'-laggu'. Biya' na sin sambat natu'. Sabab in kitab ini, muna hati ku in kahinapusan. Kitab ini, wayruun baluun liwat malaingkan Qur'an, hadith. Allahu Akbar. Sakali amu na in biya' tuhumahun sin tau. Ha? Na in kitab ini, in luun niya Qur'an iban sin Sunnah, iban kabtangan sin manga salaful ummah nagkauna. In Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah, nakasagbut sin ayat ha lawm sin kitab niya ini. 80 ayat ha lawm sin kitab niya. Allahu Akbar. 80. Iban sin 41 hadith nasagbut niya ha lawm sin kitab niya. Bima'na, in luun sin kitab niya, Qur'an, hadith, Qur'an, hadith, Qur'an, hadith. Way kabtangan. Misan awn kabtangan niya kulang, tiyu'-tiyu' da. Sa' in luun sin kitab niya Qur'an sadja, Qur'an, hadith, iban sin kabtangan sin manga ulama, athar sin manga ulama. Rahimahumullah. Dayn ha sabab yan, in kitab niya, di' siya magsagbut kitab mawdu'. Amu in hinang-hinang. Di' siya magsagbut hadith mawdu' hinang-hinang, di'. Bunnal magsagbut siya kitab hadith. Hadith. Diyaif sin kaibanan ulama, kaibanan sahih nila. Bima'na magkasagbut niya hadith ha lawm, bukun siya, hati niya bukun siya mujma' ala da'fihi. Sabab, awn dayn ha manga ulama, dayn ha manga nagfitna, atawa ka nagsuysuy. Kitab yan laung niya, kitab piyangadji' niyu yan, kitab Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab, na magsagbut in imam, kitab daif. Kitab daif. Bima'na biya', magsagbut siya hadith, hadithun daif. Laung sin kaibanan, in imam laung niya magsagbut siya hadithun daif, ha lawm sin kitab niya. Karna', ha pangatud sin imam hangkan niya nabiyutang pa lawm sin kitab niya. Ha pangatud niya sahih, sa' ha pangatud sin kaibanan daif. Bima'na in nagkasagbut niya hadith ha lawm, bukun da tayakkup in ulama pakadaif kaniya, pakadaif kaniya bukun. Ha paghukum nila sin manga hadith nagkasagbut, bukun tayakkup in ulama, batin niya awn hadith daif siya, bukun. Sa' na magpakasagbut siya hadithun daif, ha pangingat niya in yaun sahih, ha pangati sin kaibanan hadithun daif. Biya' da kanda Imam Nawawi rahimahullah. Di' da yadtu hikakulang sin sin pagkaalim sin Imam Muhammad ibn Abdul Wahhab, iban di' da tuud hikakulang sin darajat sin kitab niya, iban sin darajat niya. Asal na sadja bihan. Bisan hinda Imam Nawawi rahimahullah, iban sin kaibanan imam, ha, kitab niya, kitab Imam Nawawi, kitab Riyadus Salihin, in kamaumuhan, magpakasagbut da sab siya, hadithun da'if, ha pangatud sin kaibanan ulama. Sa' pangasubu, kiyabawa' na ba sin darajat Imam Nawawi, iban sin darajat sin kitab niya Riyadus Salihin, jawab, way ra. Asal biya' ini manga ulama. Asal biya' ini manga ulama tungud ha paghukum sin kahadith-hadithan mag-ijtihad sila. Amu yan. Dayn ha sabab yan, in Shaykh rahimahullah, kitab niya ha lawm, ha? Ayat sadja iban sin hadith. Bunnal nakasagbut siya nuqulat, aqwal sin manga ulama sa' tiyu'-tiyu' da. Tiyu'-tiyu' da. Kasagbut siya manga unum nuqulat ha lawm sin kitab niya kabtangan sin manga ulama. Lamud na didtu Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, qawl hi Shaykhul Islam nasagbut niya ha lawm sin kitab niya. Sa' kulang da, kamatauran, nagkasagbut niya Qur'an iban sin hadith sin Nabi sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Mura-murahan pa taptapun kitaniyu sin Allah subhanahu wa ta'ala pagpangadji' sin ilmu' kaingat natu' pa Tuhan nagpapanjari katu'. Amuna in ilmu' tawhid. Mura-murahan insya Allah subhanahu wa ta'ala, Sabtu balik na sagbutun natu' in ta'rifan sin tawhid. Ta'rifan, maana sin tawhid, pangatud sin ahli sunnah. Sabab na dugaing in ta'rifan sin tawhid, pangatud ta, pangatud sin ahli sunnah. Iban sin panawhid sin kaibanan, panawhid sin Jabariyah, panawhid sin Rafidah, Shia, Ithna Ashariyah. Awn da sab sila panawhid. Sa' na, bukun in panawhid sin sila, biya' sin panawhid sin ahli sunnati wal jamaah. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. حلقات الذكر لنا نورا، سعدا ونعيما وحبورا. عدنا لظلال يجمعنا ونعيم حياة يرفعنا، وخيار الأمة رفقتنا في رحاب الله.